Hai whakawhānui ake i ngā kōrero mō tēnei take me te whakakorenga i te mahere āhuarangi a te Kaunihera a-Rohe o Kaipara, kua hono mai a Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki. Huhana, tēnā koe, nau mai. Tēnā koe e te tuakana, tēnā koutou katoa. Huhana, tuatahi, i te rangi nei i whakakore te Kaunihera a-Rohe o Kaipara i tana mahere āhuarangi. Kai te mate kiri rānei koutou ko te hapori whānui? Ā, i reira ahau ki te taha o ngā hapū, iwi kāinga o Te Kaipara me te hāpori, ā, me te tono i tētahi petihana tata ki te 1,000 tāngata e tautoko pau te kaha, ā, kia tū tonu tēnei mahere mō ngā take āhuarangi, engari auare ake. Kāore te kaunihera e rongo ana, ā, ahakoa ahau, ā, me waku hoa tū ki te kōrero ki mua i te aroaro o te kaunihera, Kahore rātou e tautoko, nā reira, āe, he, he takahitanga tēnei a te reo o te hau kāinga me kī te hāpori tonu. Ki ō whakaaro, Huhana, kai te whai rānei te kāwanatanga ā-rohe i te kāwanatanga hou o Nāhinara? Ā, i tēnei rangi tonu i kite ki roto i te kaipara, ka pērā te āhua. I ngā marama tata nei i kitengia ana tēnei kaunihera o te Kaipara e whakakoretake ana i tō tātou reo Māori ki roto i ngā pūrongo, ā, me kī ki roto i ngā pānui anō hoki. I tēnei rangi tonu, ā, e hari ana rātou i te mea ka whakamātautau ngā wāri Māori anō, ā, nō reira ki a au, kitea ana ētahi o ngā kaunihera nei, he kaikiri ki roto, E hiahia ana rātou ki te aru i ēnei momo kāwanatanga me ō rātou ture hou ki roto Aotearoa nei. Huhana, kai te hiahia au te huri ki te pakanga i waenga i a Israel me Hamas ināianei. Ki ō whakaaro, kua takaroa rawa tā te kāwanatanga hou ki te whakaputa i i ōna whakaaro mō tēnei take? Roa rawa te rōpū kākāriki e mea ana, e whakahau ana Me tū te Kāwana, ā, ki te kōrero, kia rongo i ngā tangi auē o te hāpori, me kī Aotearoa whānui mō tēnei take nui o te ao, ā, ināianei e tatari tonu ana. Nō reira koia te inoi, koia te pātai nui, āhea te Kāwanatanga ka kōrero ki tēnei kaupapa, ā, me te tautoko ake i ngā hāpori, te iwi Māori e kaha tautoko ana kia mutu rānō tēnei pakanga nui, ēnei parekura nui puta i te ao nei. Nō reira, i te tika rānei te rōpū Bayleys Realty i tā rātou tuku tono ki te Whare Toi o Tauranga Moana kia turakina ngā mahi toi whai pānga kia Palestine i tō rātou matapihi? Me mahara tātou, a te ao toi nei, he wāhi haumaru ki te kōrero e pā ana ki ngā take o te wā. Nō reira, ka pēhea te ao toi, ēnei ringatoi, e, e whakakōrero, e whakamārama ana i ēnei aupēhitanga nui ki roto Palestine, mei kore taea rātou te, te whakaatu i ngā mahi toi ki roto Tauranga Moana. Me hūnuku, āhea, āhea ka taea te wā, ā, ēnei pākihi nei, e, me tiaki, me tautoko, ā, i ēnei o ngā whare toi kia tū tonu, ā, ēnei kaupapa me kī, kaupapa Māori, kaupapa iwi taketake, ā, te rahi rawa atu o ngā kaupapa. Nō reira, koia ahau e aroha ana, ā, ki wō tātou whanaunga i roto Tauranga Moana me ngā ringa toi hoki. Huhana pēhea koe? Kai te rite rānei koe, ā, kia uru ki Pāremata ināianei? Āe, kua rite a Huhana, me kī waku hoa, ki roto i te rōpū kākāriki. I tēnei ata tonu, i puta ngā pānuitanga e pā ana ki ngā pōtae o ia mema pāremata o te rōpū kākāriki, nō reira ko ahau te kaikōrero mō ngā take hauora, ngā take Māori, te whānau ora, ā, me ērā o ngā kaupapa e pā ana ki ngā rākau paina, rākau taketake anō hoki. Ka rawe hoki te rongo i tēnā hūhana o Ngā Kākāriki, ka nui te mihi ki a koe me ēnā whakamārama. Kia ora. Tēnā koe, tēnā koutou katoa.